Báiyain, e video gán soó saiya, yián saiyóre añí kissú hotá hoiyum, onora fúni please meherbani gorí share goríba. Yián ekká soó age. Kolo zat gucthí beggún háraf, zeçé giyó seçé háraf. Dha sudir fuain hottú. Sudanir biyadob ókkol. Añár mukór báca añí ar thík rakí no fari de. Turáre añí bicí zan, turáre añára montú dei faittám. Monottú saitám turáre añí. Bálobacitám. Turáre Bormaiya ókkolóre. Buijjós né? Tor karone ekzonolla buli házar zon nosto zage hoto tui goijjós de. Maincé zará hái tarár zoman. Kissú hoiyóm, onora meherbani gorí dimakoré sóiyi gorí lagai. Onora ekmot, mane ki cúndor goríyoré itminanor sáñte e video gánore onora fúniba. Fúni baade video gán share goríba. Tóile maiyafua ibáre hoóidde, "Ó bóin, tui eggúa añárár bóin. Hás gorí dec forók óile ki óibo, tui loi aññí loi ricta ki hoói faros ná?" Yáni aññí mani aññí eggúa tor bái. Tuáñra loi añára loiyóre ricta óiye de siríf la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára zedún duniyair mazé ze honó kunar mazé Islam dórom kobul gorí, musúlmanor feçot ói, Allaré mani, Rosúloré mani, zedún asé añára bekkún bái bái. Tóile tui eggúa ze añárár bóin ói baade, zedún añárár zat gucthíre gail dór, éçe bútore ze honó zagar manúice goillé, tui eggúa bóine zodi zat gucthí bekkúnoré gail dór án hoddé óile, hé, ebela añáráttu hondilla laiggé dé hotá yían, ebela tui fúni saá sai, toré ekzone ki hoiyé dé yíanor mazé tui ki gorór, yían fúna. Báiyain, fúno. Añár izzot nái, añí onlainot así buli ki añáttu personal ekkán life nái? Añí duanor mazé sóijjo gorí no fari video banaite, añáttu kúbi hosto lage. Onora Malaysiar mazé zará asón, añára ekká gori bisar gán gorí diman. Please, onora ki taré dóron, taré thámon. En onora Rohingya bái ókkolore hoiddé. Fora onora añáre háraf no hoiyó, nái kissú hoiré. Onora likká saiyóre añí no mati dekkí. Assalamu alaikum everyone. Kissúkkun age ekkán video dekkí de, Allar kosom, beci hosto lage. Onora añí gail di diyan loi, onora zedin tanatani goron. Ita añáre, añár mare, añár soddo gucthíre onlainor mazé engori gail dite. Onora kissú gono dekón, añár bisar gán onora añí fut dóri, át dóri, át zor gorí onorar bisar gán gorí don. Onlainor mazé añí táki no farir, galalilla ita añáre añí didi ki bisiri bisiri bácar mazé hotá hoór. Ena sobire añí didi ore. Añí eggúa maiyafua bái, añár izzot nái? Añí onlainot así buli ki añáttu personal ekkán life nái? Añí duanor mazé sóijjo gorí no fari. Tui hoiyós de yíanor mazé tui ki hoór? Furare, Malaysiar báiyaindóre insaf dór náki no dór? Kiyá? Siríf tui ekzonor maáre gail diyé dé. Tui ekzonor maáre gail diyé hoiyóre tottú hondilla ógiyoi, tui nizoré nize zanos ó bóin. Tóu tui ebela fura zat gucthíre gail diyós de yíanor mazé fura manúic bekkúnottú hondilla óiye fán lager. E hotállai añár adoror bóin, next time endilla gollot awas ókkol, gollot hórkot ókkol zindigir mazé nogoríbi, nizoré nize wada gor, ar fura koumottú maf sai ai, yar fore Allar hañsé hañdi rañdiyóre maf sai féla bóin. Noódde óile tor hál na duniyait cánti fabi, na akérotot cánti fabi. Acá gorí añár báiyain, bóinain, onora buzí faijjó. Añí onorar bái Muhammad Mujib, India, Hyderabad.